Pini Facebook live itu tu mana pan? Ini pini live apa? Nangko thela pohilo. Ini tu KPLT ceasefire song pen. Jadi Karbi akai pan kelang remason si mande da join si itu nili pini Facebook live mana kau lo? Gimana kau othai bang lah hello? Ini tu pan सरकार पेन हिले कमान चिपिनन बोलो नि तुम चिपिलो चिपिदे रंग बong पेस्ता में नि तुम फान लामदोन का चिटो कल्लू along किमेसन alam abede पेन आर्टिकल alam abede जोनी सी नि तुम गाना को थी बांग लालो माने आर्टिकल 244 alam kami join sini tu mana kau lo lagi dalam puluh te artikel alam membang ke abis si ini kaprek development akam no apa bang si interest endo lo tu cok lo lah tas tamil song bong khai karbi khai yang tu ningkan kuan pen ningkan puket troke pen kacis song ale ni tu theke mau lo Atema pini itu hele kaman ke और पुस्तक में कुमारा जो ini si ke और मा itu personal kali itu khai rat det itu maju tang jubat itu malam ki karbiang long rada ke mang apan sini tu ning hang rada ning ke hang apan kami pelengi pas itu suklem itu ki thi bang kwalo ne itu bang troke ba troksian thian lo stamina itu ke ki thi alam bang ke kumar pan jo ini lo kapan kopi alam lo Lasi lahaya putak situm lang lo, hadak nitum long lamdon long bangke nitum apan artikel lamang tok pipa jada joini si nitum ning duk lo, nitum sorkar pandai cithan lo, lasi lahaya joini aposi nitum pini nilis same live lang bang kok lo, lapen dak sorkar pan same ili karbi ang long lapen karbi akai pan kuan makelang rem ajo ini bang kene tum pini cici lapen autonomous state mate article 244 implement je phan bang ke ile tum pini ke theklang mong ang thek pulonte nangli nili lapen nangli party nangli political party nangli organizations asong lahai kaddo gabe nangli cibadat penstame nangli pini karbi lo pulonte nangli ile tum ning isi dopen Laso ning isi ke do hek lo pulo te letum ichun dia jakong do stame pini nangli methang asi tapan nangli methang ang hoy pan manangli methang arpu pan manangli methang atangka paisa panjang hitima thalo pote pini ilitum artikel kelongi pansong do la lapan senil lo tum pan pachini lo lapan ki siksak lo tum karbi khai pan pini nangli phak pangreng non wo pangreng non ni hangso inon pupen ke ilitum heliki ora kamabe lapen pini ni tum heleki order bangke kopilo khai dead aphan ka pang chip pangri phan lapen ni tum kopilo pupo hemprek ka joini si pini bihek pen khedungan sareng pen lapen ikan ko alone ka chesong political party do ansame amang ka himan bangke hemprek ka phanchot nasika so hemprek alam ka bejar bangke ni tum ning oisi pini ke nilitum same lamdon ka chitok gilong bangke ining sam sejada poisi ni tum ka chitok dunji ko alam bang na tum chipu bedalo nilitum ning ka pang samni bangke tum karbi yang long karbi ya khai phan lapen karbi yang long arlo ke do kaprek ka khai pustame karbi ya khai non lapen kaprek ka khai punos tame ilitum hemprek sigenang ye posi hemprek alam abeda de pot niltum ninduk cepek lang lapen hemprek abetik lapen article 244 issue abetik niltum kacetok dun thegi apa niltum ining tang samse lapen niltum cetok dun de niltum panake amunit ki thitang de phi jong si niltum phanta jong sinang pi thilang pulote niltum stame ready lo khai dead rat bi aphan lapen karbi long ri aphan ke niltum
Iyo ke peran cipi nang ipus tame ni tu kace sik dolo. Ni tu phanang ridang ne habit haram nang ridang ne. Ni tu phan phone nang call non dak bang nang pithi pus tame ni tu. Kar biya khaya jo ni phan itu pithi phan tane tu ci sik lo. Ni tu ma oka vi ni tu khaya phan si cipi posi. Khaya phan si le tu cipi po. Ni tu kithi ni tu ma join ne pe jong si kar biya khaya jong si thi jalang pulote ni tu ta dak ning samjin ben si ni tu ta ni ok reference tame ni ni fix sampai cipi din. Sitame bini artikel laso lamdon ke PG along artikel kabinet artikel 244A alama putha ke tok de bangke nitu ning samse pinong lasi pini karbia khai phan ka chuning ye bangke la pulo tum nang BJP nang Kongres nang lason parti cipu pepin pen karbia khai ining sido dalang karbia khai chingrum si tum artikel puthak che song na lang ile tum me thang ho che matha thepen ime thang jungjung goreng war sai phan ajoi ni pen lok si tum choklem chodam dunji polote pini nile tum son che tok det me bani tum son lamdon lo che tok dun me stame labang kali dalo pini tangka poisa pen man peng pen phan lok si tum kamatha polote pini karbia khai ta bir deji nasi karbia khai reng nang pulo tile tum kupilom pilitum kado ka wisdami ning si dona lang aprangsi pinilum ok chumpran pen suluk sodak pen risim kang tangke or pen aputhak stami pini government nang pangrum lo government nang pangrum da pistami tum phan government answer bang pini government nang kathak bang le tum jichin jang lo nasi laso ka chichini long bang ke nangli nili karbiang long ajir ki ding pen ke do thekji ini tum karbia khai ke kibir ji ang thek sido nasi pini je theklong dak gangjang nasi pini nang litum aphanda nang ke cipu bangkela hello kado ko bia khai rat pustame thang cipu bepin pen khai aphan cima thapen itum pini hempre ka farman lapen artikel farman itum kache song nai kenang sotlang nasi kado ka bia khai phanta cipu student organizations social organizations political organizations punon thangna da song itum cipu pepin pen pini isivet ke dopen karbi khaya phan kapajing thori phan karbi amahang ka peklar dia phan karbi longri an se kapang tang ye phan karbi longri an se karbi khai ke pacha je phan lake ilitum nangli neli puthak situ pini ilitum ki sunga thei bangala hello pini nangli BA nang pas tang lo nangli doktor nang man tang lo pun nangli hempre ka farman tine der pini nangli aketek angsong kang tu lang li charli tang lo pulutin lang li khaya phan ka chisong ni phan tin den laso posi pini laso ang thek panang klang tang lo lasi lahai bang chima thathe derang po ina tu jepang badam ni akapre update long pen akapre country long pen ka chisong kuson lo ka chisong hala bang tu matha dam si pini itum karbi ang long ta klem nang kok athema laso tomon bang henodak khangjang pini penap nang li kwan manang sijak kong kang tak pini penap nili kwan manili cekong kang tang ili cekong bangke alama beda bangke nangli kamatha nili kamatha lapen sorkar tu mitum han kosos dengan matha ma la sola mang situm kenang sot pinong nasi tuniri jini le karbi khai se phat student organizations pandame social organizations pandame lapen kapre organizations lapen political party organizations tum same la so puta bangke nang tum matha na ko pini nangli political party nang malu putan nangli ning hoi pasal nang matha chos nangli ke hai nang iban se matha chos stamela so hempre ka puthak nangli ke do cling pe nangli ke nang jeji nangli ke do thip pe nangli ke nang jeji phan bang nangli aporabe bini madongon bini non hai he ko ke muni tum nge pona nili hempre phan man songi stami ke hai tang atum ta dulu ha su hempre phan man gomasi ke nang jelo bini le tum ang thek jelong lo komat ka party komat khai komat PPC artikel 244 aphan ka script kang tung mar tum tani tum chingchang lo pini government tum pas ini tum manang tak tang lo central government men pas ini manang tak lo pulo te ledak ba tum mungki dam nang ko pini Amit Shah bang same Amit Shah home minister union home minister bang pustame alang kan ni kang dai tahai athema so prang rasa sikan ni lo elkar bani na ni lo same alita be pini Amit Shah ta sona ta sine kang po same ko pilo le bang po pini nitum along alam don alolong si nitum theklong dak lo itum karbiang long so karbia khai tum ko pilo
Itum karbi khai nang li phak pang nengo nang li hanso ino nang li theso ino nang li kopini ino la so pan lok tu tum che song do chi do nang li lo ne non la hai pan lok tu che song to war pan dat kali itum artikel yang si juntang lo pote artikel lo kwana development ma don itum chi chi ni lo lagi pinjil packets tangka 5 crores 500 crores ng people 1,000 crores ng people lahaya joni bagi ne tungke karbia khai ke Georgie lapan karbia khai aphan itum ke Georgie lapan karbia khai long liga pipir je aphan itum ke song kali lapana munit itum ki chinang alak tum akar jong sami alak tum manta aning pangsa na lasi lahaya lama putak si pini ni life anong ko maki ining duk pi kangjang nilitum you be just bad nilitum lah hello ning the bangke nilitum article alam cetok detik nitum kityata nitum mon sam ke bangji stame nitum kityata nitum sarkar pen understanding nitum bang be kityata athema kechekro junta pa jone posi piniar nita laso postu bang lason situation nitum malang le bomlo pini nitum nangki polling kro jone ta joine siri tum pini sarkar ta tum phana chon se advantage nangen bomlo nasi laso putak bang nitum ning oi lakangjang nasi rat data pan nitum kachesong along yung si nitum pan kamke do postami napa kamke na kititang na dolo e og VCP na lang putin nitum ta rilo lapen nitum pan nang piti postami nitum rat along si tiji karbiang long pan si tiji karbia khai pan si tiji nitum lagi ti da tipire nang ther bang do nitum nang tum citok ti nang tum ke pen apa ke operation nitum mata sei operation nang pakuri nang ni piso ne so ni metang o ka vita ni tum tipidaji stame pini karbi anglong apan karbi asu atume ke manga bang pini bima kanang gi bangke hitum nangji halo nang vegji la pen tum kitte tan tum la so alama joni pen kini tum aperta hir he la pen tum rem ta rem re kache som bang pini arni ni dikachu jingi bangke khai tum radatum nang tum panang map cek po nang tum panang lang dam det po nang tum pala son det po joni pengke nang tum ta therak re det nei nang tum ta theri re det nei nang jong si khai phan ka jing hon bang nang jong si khai long ri long pat pan jing hon bang klote thi je thi ra pe nang reng je ra pe mo si tum phan pini nang budu nai itum ta tam je prang kacar ju ason dupik asong dupik stampe pini la son asong tum ni tum phan la so aning ke the nang pidum de joni si pini de la so position ma juro nitum court chesan sei pojone sini tum pini goti ben bang julo bang bom lo non nili la pen nitum chesan yun de ada national development ke nitum ta councilor lo ta do la pen nitum man development ko piluna api MOU ka chesan no hut kwan ma jak kong edo hala sohora jak kong sini tum han pinita MOU la pen MOS la hini ka chesong aprang ka chetok tang ajak kong si pinitang ko dito pa chitok ni pulutin ito isibe ajak kong batay ni chitok di lahilo rada tum lasi nilitum ining ke oidam lapen itu mining iduk dam ang lahilo de itu makai pan lapan bangason ang kelang rem hilin tum jumalo kalang lo aprang na jumalo atumi di ke jumalo 23 ni da lason hile ke tum jumalo buban bom same lakali itum ta suluk sodak jute dode lapen itum ta ehem esomar do piso do sodo lakato ko bi jemata sini itum ta 20 pentingina tinggi pa mena jutan pa mena same PDR ni nitum pan lason nitum pan mane atowar nangi pi bangke itum ning duklo lapen ning oilak lasi nalitum na so video jirpi lapen karbia khai do ana phanta me yang tum share non lapen pinon lapen pache thangon je karbia khai ining sido nai pini nona por lapen pini nona por bangke nang party nang sona party puji pupe pin pensi pini karbi jana bangke tum dora pedala lapen kache song bangke nitum nang tum kope party man tum helikor tum nang tum sona tum political party lahai ji pupe pin karbi lapen article puta kache song bangke tum ining sipet do nala pini itum
Tara lang sulok festival ka party Karbi Cultural Society pen festival party nile tum a song je bupe a men je bupe a party je bupe pudan je prote article 244 e fan ka je song e fan mangke tum madu a party alam je bupe pen pin tum ar jabra pet heklo pulote hala bangke tum a jeding delo pusi san mona teng pulote Karbi a khai kibir je fan atowar ka helu o kali pusi nile puji nangli fole nang bonai bi pusi ni hele juma nei bukan nile juma me sugar mill lang bona bi bu pena joni pang ke jili ke hili juma me bini Karbi a khai a future Karbi aron Karbi a jutang Karbi a khai Karbi a jutang jubat alam ki kireng nang ye phan lapen isu lapen itum pen abera generation tum amhanga thek tum phan atobar itum thopi kang thek thek bolonte ini tum kache song aja kong ta belo dasi nile peding na moelo lasinang tum la so video bang share not pinot anu tin phanda pache thangot lamdon alon abedat lapen lamdon ardi abedat joini ni tum KPLT ceasefire lead by Wajaru Hanjang Donald Kamsa a KPLT tum ke lamdon te donun thek the lapen tum la so joini si tum sungnangi pulote ni tum sungpo la ke longri longpada phan Karbi a khai phan e o bi chipina lang pulote ni tum chipi chupo stame pini laso artikel alam kabider joini bangke ke dam tang ke choklem tang atu mapanta itum ningoi laklo na pela so draft along ka implement dun je phan ka chikro dun je song phanta ni tum ningoi laklo kasila bangke ni tum chedon dekhe posi pini le tum laso ka chedon dun je alam don bangke ni tum dodun delo ini bajok panda pupe lapen sorsa dam de stame nali tum ja chini lo ajak kong ke dotung lapen apa bar ke dotung halatum ta sabso pamathana lapen Karbi a khai tum ningi si dosina